Hello, dolok hanya hai jeng jau ka tini hingki di seng mana ang nong kia share kanya hini pai jau ka di seng gai pai bathai buthui chai ta gai punduk sinai nong kisah tini share kai punduk sinai ngai ke nugui mang kana ketal seng jau ka ta buk hingke ang nuk phataro di seng mana asuk jak ke nugui mang kana norok ang bora asuk jak di seng man hingke tang phataro na asuk ko nuk kana kupur gana seng mani nugui mang kana norok seng gai jong ta bo ang ke nugui mang kana ko sengui dong ang bahai ke sengnai sidi sajung mang sengmaya do ko sajung seng kahingke bisi mane ko kangho sawta kahingke abon bagai to tab ko sajung sengui ma tongkha bosarong ni bo exam choli tongai belang ke logi srabja mano ta kha bosang video kha jong phayo bosa kusu ta kang sengui dong tai ko wapi bakina na hari sengui dong ta kolok bela wapi be mana harung ge yak sokho yang ta ngahingke norok bo ketaleng to hingke ani channel na please subscribe khaji share khaji comment khai baidi hingke tai tam hingke norok bo am haikene order khai tak na muchu hingke ani contact number rijak tongo screen o mane agini screen ro rijak tongo norok nangkha hingke sandi hingke je nangnanyo renai ang hingke norok bo kaham je naithokjak mani system naioi norok takri manai ang to je norok futuro homani sem to sem ka tagi rohoro hingke je nangnai ang bai kontak khaji ke nugui mang khanang bom haikeri seng norok ke ri seng man dino hingke sinpara ko botong do mane kalbarita nugui mang khana norok ang tam khaitong kahingke je phanya hingke ta phajao nei oro bo comment haimya khanye rok ang saimane tongo hingke nogi kutu thu jong gana oi ka ta bo khe finally seng ba ke bthai saitong kha ang bthai saimen no khana norok bthai saimen ang nong no kaham ke phunuk liya bthai saimani mane an basa siti sabla kahingke bo ase ukuya ta iko lekhai tongo ang tabo obo hingke duita ka saita ti sadi tengni sindi ni saijong ta tengni sindi ta saita ti sadi obo ta ang uya thegana masirobla iko ekdom easy se bthai klaise ko mane tola saka khe maromuta tabo ko bthai saitong ang sengbai ako bai ko saibai ke na kaisa thaisa saibai ke ang obo ke next video wo phunung nai rok no bthai saimani rok nai mujung khe comment khaisa di bthai saimani ang dak khe phunuk nai obo to asa khaimani chalia obo an basa khaimani bo oko khaigeta chla rok bla gaingke sekti sana rengya ta bthai rok no bum haiti sana nang boti sana rengya ta ekdom gana khe phaike bo gaingke yang thakani khadang nukli yang thaka kinuk mang khana hingke mo pai kha hingke tai kangsa tongkho ri nai simi obo hongka hingke abo hongka hingke abo tebo design marangnai bo hongka hingke omunani hingka hingke lap simi redini sawo lap ro yang saito hingke jori ngnai obo pai kha hingke bini obo no chengsinai ang mane obo tori ginai simi mane gana simi tong siwo busak to already paijak oboni okupurni hingka hingke tai kaisa hingka hingke bini abo hingke bunyo solya no ngnai bo kemino solya khaina hini sawo gana hingke red color ngnai busak hingke white color ngnai tobo phuno buthai surmani alada angnai buthai surmani hingka hingke bo sudu lap simiri thana po hingka hingke ang bo naithokan haima tongo saimaliya abo bahayeng no mane tagi pe asak saimaliya norok bo nasingui tongdi abo bahayke tubunai ang abo paikhe hingke obo paikhe hingke bini busak no sengani kupur busak no sengani hini wasu tongo ang busak tagmani pore se gana ulo tagna hin tongo gana hingke kesak nagirna bogoban tam khai gana da sakang tagjak busak tagjak nagirna tob khangke busak hingke barabla ke gana kolok da takpani khisi do abon ki sinta khai tongo nagirna obra su payment pore saiman jinai ke norok bo nai tongita nugui mang khana norok ang tabo bthai sawo saitongo hingke oro hingke ang audio siri siwo mane haike kok samani hingke phun hajal kere mani bla hingke abon bagi khorang sarai sai kaya hingke tabo ki komsuk sta kha ang belai kiri bini naithoka puro obona naithogo belai khe tabo tak thogo hingke taisa lok hingke to nongo taisa share khanyai lok phuriya saka sak naithok mani saimaya ke khoksi tak mani le ekdom naithokjak suka ang khokji tak bai drop siko khokji tak bai kaini gaitam ta khata hingke nugui mang khana hingke ang hingke ani bojaga ang los ang saiman ang jesapani keseng khanya na jang keseng khaimiya ko mane keseng sidrana man kiro abon bagai ang hingke mane bthai keseng khaimiya ta hingke buiborang bai tak mani bagai ang kesapan keseng khanya musuni abon bagai ani ro hingke norok bthai kubung no manai
iko keseng kanyang musungnya bagay ang mane obo hanya ribi ekdom hanya nuk mang kana video on sijagi tongo kisapon keseng ya ke baksa hingke kubun ke tagna ni henei sawoi naragoi mane keseng khasi bedi bangke borok hingke ang busaja nongo hingke ang bom hakin tag ro wa shu hingka hingke keseng roke ro hingke ang busaja nongo kendo kumen khana ro an bakaka phasa phaya ke sapano mane kisaro bisi tangna pun phaya ta kendo kumen khana ro asok to sat ko mane paya kubla nai thok mane saimi ta hingka hingke oboto bini besak nong na kisa share khairi sinai obom hake thepa jak na hine nyong na ang phuno gui tongo ikom hayeng nai obo yang ulta bo khasi ang nong ta soi khai phuno gana yabo hayeng nai belai khe nai thok nai besak obo bini okupur ni besak ta obo hingke iko belai khe nai thoka nugui mangkhana nong nam hake thepai phuno kata belai khe nai thoka hingka hingke omnai video nai jatong saimali ya bo nai jatong na ke kupur bo belai khe binabo khutung jat ka hamman jakha ekdom tak thoknai jat blue color ba han tak thogo ta white color ba han tak thogo hingka hingke taisa thanti rok selai ata mane thanti ubrum jabrum rok yata mane baksa thanti asa selna jatong tabuk kenong note kangsa set phunuknai obo hingke sel khaijaknai obo available tongo je nangnai phat ke contact khaidi kalbari rokni bagui obo hingke kalbari rokni bagui je nangnai ang bai kwrwngui mano ang screen no number rinai obo je nangnai kwrwngdi ang bai obo belai khe naithoka o kormo bo tongo bwsak alada je kormo alada bwsak simi nang tongnai rok hingke borok bo ang bai contact khaimano hingka hingke obo hingke white by red kalabari ni bagui subjak ya je phuruno rok talangna hano apura ang subiri rok hanani rok sumnani bagui chinta ta khadi hingke subjak rok hingke ani to dukan kribla hingke somoyo bui kanjak rok phono hini mano hini ang mane talangna ni rang paying ya sak point mane hab rok phono rang paying man pore sa ang khe subudo hingke wadari rok hingka hingke to subui payo ta ang abo to tai sana nangi bele borok se o design khai wadari kalangmani hingke obo to wadari yaba obo hingke subya ta aboni bagui hingke o wadari rok no hingka hingke ang subui payo ta mane borok mane sob borok to sumna ringya do hingke norok sumna kwrwngni ro talangkha hingke to ungo hingke baksa ka saimiya sumna kwrwng phono mane nung saya ke saimiya ta hingke aboni bagui subui no ri ro horta ang hingke subui ro horta hingke obo no subya pon talangna hingke subya pon ri ro hanai hingke nugui mangkhana bini rikutu belai tong belai khe naithoka belai khe rikutu asologo bo belai khe naithoka ke subjagya hingke naithokmani saimiya hine ang bokha hingke to taisa mane thepai phunu pat ke thepai phunu man bagui saimani thangma bagui ang bowui video khaima tongkha ta nok no phunuknani bagui hingke nugui mangkhana belai khe naithoka kufur bo osuke naithogo obo kufur bo chana naijat kwchak bo chana naijat hingke nugui mangkhana norok iko belai khe naithoka je nangnai phat ke contact khaidi ang bai kufur rok hingka hingke to bisi tongya hingke tabo omhaike yang omhaiyeng nai hini phunukman ta baksa saimya rok hingka hingke tamo bo khaksa rok pon hon tongo sini ang kisi cham haike thepai phunuka nugui mangkhana norok bwswk naithoka bo nugui mangkhana iko boi phunuka norok na ang hingke obo rikutu sakani kiri kutu tolani kiri nai do kisapano bwthai keseng kwrwi kisapano keseng kwrwi kubung je kubung hamjaknai rok hingka hingke norok ang bai kwrwngui mano dati khe kwrwngdi riginai sama thwi rok hingka hingke to pusu gya hingke bazani saini rok ando to teisa kom khe mano ang to nijini takmani ba teisa nong bazani sai kom khe rwo borok to buino tagrwman ba teisa mana haro ke norok contact khaya di bahai wngjakha design kwtal nomo bo iko asol obo naithoka hingke kwcharo bo obo taklani design kwcharo mani bo nugui mangkhana norok belai khe naithoka kisapano bahan takjak kwrwi mane bwthai mamang kubung ta iko gana ke phunukan nong no gana bo bahai mane norok yapai rok hamjakya da gana ke phunukan nong no iko nanya di belai khe naithoka angkhe belai khe naithokjakha nugui mangkhana abo kiriginai bwsak yang kiriginai gana hingke kirikutu bwsak bai riginai bwsak same to same khe takjak kuno wanana kwrwi yapai rokni bagui hingke iko wngkha kormo nong nang phunugo kormo simi bwsak nang tongnai rok hingke kwrwngui mano haida
ke obo hangke kalbarini sinparni kalbarini adiran kalbarini tongo hangke ang kisa video khaito phaketa ko degeration sajokmani belai khe naithoka hangke kenya bai jamani video bo tongo nok nanya da musung sabadi comment khaiye a kenya bai jamani obo to sari go singnai bela hangke ang abo hangke ani camera haimyangai an login ro khaimen bagai bindosi video hajin kobori malia next video or nan chesta khani kalbarini video ko bedi tangmani belai khe naithoka hangke ang bedi rong kisa pura rok tang tongmani video khaito phaketa mane phungo mugi jeng phunga thangmani ta mohke ke nugui mang khana norok bedi rok belai khe naithoka abo nang basa oi borno video jagui tongo jotona na hambai